Aynen. Ver. Боксерский бей, боксерский бей. Жақсы, тамаша, мінеке. Мінеке, құрметті достар, осылай. Жоқ, енді мен. Енді бейін көрінің, әбі жіпті өмін. Бір қыз бұрышқа тағап өтті. Колонканың түбінде жаңа. Бермейшенде. Денесін көрсетіп қойып. Мне, Махмуд, мне идти надо, деп қояды. Мынандай ғой, біздің спортзалда жаңағы колонка бар, тренинг бітеді. Жаңағы денеміз босату үшін жаңағыдай барлығын билетеді ағайымыз залдың ішінде. Өзінің денесі еркін болу үшін. Иә, мықты боксшылар жаңағы барлығы негізі мықты билейді. Енді мен Данияр Өсінов ағамыздың білемін, видеосын көргенмін. Өте мықты билейді. Мына жерде спортшылардың бәрі негізі билейді, просто айтпай отыр ғой, ұялып. Мәлекей. Биге жақын адам жаңағы ұтып жатқан кезде билеп болып жатса да жаңағыдай алдап бидің арасы.